Perpulungen si kelengi Tuhan, mari sibenaken kebaktian minggunta, ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, Bapa si sembah kami i bas Yesus Kristus, ikataken kami bujur Tuhan, i bas pepagi enda Tuhan, Kam tetap menemani i bas kegeluhen kami, i bas minggu enda Tuhan, ibenaken kami, te kami kebaktin minggu Tuhan. Tentuna erpengarap kami Tuhan, pasu-pasuNdu, i bas kami ngelakoken kebaktin kami bas minggu enda Tuhan. Ertoto kami man pertua kami, pertua Bapa Eben Tarigan si mbabai liturgi i bas minggu enda Tuhan. Pasu-pasuNdu ia i bas persikapenna Tuhan. Gelah i bas ia ngelai i bas kebaktin minggu enda banci ilakokenna erdalan alu mehuli Tuhan. Bujur Bapa, bage pe ertoto kami man pendeta kami si mbabai renungan i bas wari sendah. Pasu-pasuNdu ia Tuhan, Kesah Si Badia ngkuasai ia, gelah kerina kataNdu banci iterima kami, bage pe ipahami kami Tuhan. Bujur Bapa, bage pe ertoto kami man ngawan perpulungen si ngikuti kebaktin minggu secara live streaming. Erpengarapen kami Tuhan, pasu-pasuNdu ia, temani ia i bas ia ngikuti kebaktin minggu bas wari sendah. Bage pe ertoto kami man ngawan perpulungen si ngikuti kebaktin minggu i bas rumahNdu si badia enda Tuhan, pasu-pasuNdu kerina Tuhan, gelah kerina perdalanan kebaktin minggu bas wari sendah banci erdalan alu mehuli. Pasu-pasuNdu song leader, organis, bage pe tim multimedia. Bujur Bapa, enda benaken kami kebaktin minggu kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen, mari sipuji Tuhan, sibuka Kitab Ende-endenta nomor 9, siendeken ayat 1, ipandu song leader. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga kebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambai keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidekehen momo kerna perdalanan perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Penekanen momo i bas Minggu 23 Agustus 2020, pengkhotbah MK Pendetanta Kris Mori Veronica Beru Ginting Manik, peliturgi pertuanta Ngatasi Tarigan, bage pe kerna kebaktin tanggal 30 Agustus, pengkhotbah MK Pendetanta Ekwin Wesley Ginting Manik, STH, MM.Div, peliturgi pertuanta Junaria Ginting. Bage pe pas i bas kebaktinta bas tanggal 27 Agustus 2020, khusus man kebaktin KKR, enda silakuken secara live streaming gabungan ras KKR Klasis Bekasi Denpasar. Enda ilakoken jam 10.30. Kerna persembahan-persembahan, i bas sektor Rolumbu, keluarga Bapa Febri Tarigan, bage pe keluarga Bapa Ota Sembiring Keloko. Jumlahna ras peruntukanna enggo payo. Sikataken bujur man Tuhan arah senina turangta si enggo mereken persembahan man Tuhan, sitotoken gelah Tuhan tetap si masu-masu. I bas kategorial Mamre, PA Mamre gabungan empat sektor ilakoken i bas wari Sabtu tanggal 29 Agustus 2020, ibenaken jam 16 WIB, ingan i gereja, tuan rumah sektor Rolumbu. Kerna kategorial Moria, PA Moria gabungan empat sektor secara Zoom ilakoken i bas wari Selasa tanggal 25 Agustus 2020, ibenaken jam 18 WIB, ibabai Pendeta Krismori Veronica Beru Ginting. Moderator Moria Runggun. Bage pe lajar katekisasi ilakoken secara Zoom meeting ibenaken jam 14 WIB, ibabai Pendeta Krismori Veronica Beru Ginting. Pelajaran 23 ras 24. Bage pe kerna lajar ialoken MK, pengajar pertuanta Konsep A. Tarigan, pelajaran 55, 56 ras 57. Berita diakonia, paksa irawat turang senenta kekelengenta Nande Karolina Sembiring Beru Tarigan, sektor Rolumbu, i Rumah Sakit Elizabeth Bekasi. Mari sitotoken ku Dibata man turang senenta enda, maka gelah pasu-pasu Tuhan kerna kesehatenna i bas perawatenna. Bage pe kerna acara ras liturgi ngapul-ngapuli runggun, man turang seninanta kekelengenta keluarga Bapa Ota Sembiring, sektor Rolumbu, silakoken i bas wari Kamis tanggal 27 Agustus 2020, ibenaken jam 19.30 WIB secara virtual Zoom meeting. Kerna si ertugas tertera i bas momonta. Bage pe runggun gereja ngucapkan selamat hari ulang tahun perjabun man kekelengen kami, keluarga Bapa Putri Sinulingga, keluarga Bapa Lira Tarigan, keluarga Bapa Nirmala Sembiring, keluarga Diaken Bapa Kecita Sitepu, ras keluarga Nora Nande Sion Sembiring Beru Sebayang, enda i bas bulan Agustus. Bage pe kerna laporan persembahan ras hasil lelang kerja rani si ilakoken tanggal 16 Agustus si lewat, i bas persembahan kerja rani amplop buena 66.215.000, ras lelang kerja rani 47.315.000. Totalna 113.530.000 rupiah. Enda hasil lelangta i bas tanggal 16 Agustus 2020. Enda momonta, Tuhan si masu-masu kita kerina. Kata penaruh, turang ras senina i bas kekelengenta Tuhanta Jesus Kristus, minggu enda igelari Minggu Mamre, si mabai kita ngidah kegeluhen Mamre selaku kalak si ipilih Dibata guna petangkas pasu-pasuna man doni enda. Selaku bapa i tengah jabu, Mamre ipilih jadi imam guna mabai isi jabu erkiniteken man Dibata seh maka kerina isi jabu ndatken kesangapen ras kemalemen ate. Mamre pe ipake Dibata gelah erdiate ras erpemere si maba kiniulin ku tengah-tengah gereja ras masyarakat. Mari perpulungen radu ras kita ertedis, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 9, sendeken ayat 2 seh 3, ipandu song leader. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa manusia sentudu ras tempasna. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si jadi usihen man manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, sumbul gegeh ras kepentaren. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Itehndu kai si ibahan kami man bandu sekalak-sekalak, bali ras perbahanen sekalak bapa nandangi anak-anakna. 1 Tesalonika 2 ayat 11. Tupung kita tedis denga, mari dage sipuji gelar Tuhan alu ngendeken i bas Kitab Ende-enden 235 ayat 1 ras 2. perpulungen banci kundul. Kinata kerna kinilangasupen i bas ndalanken pedah Dibata. Turang ras senina, alu perkuah atena, Dibata enggo nehi padanNa alu mereken pasu-pasuNa man banta manusia. Enggo nge kita ngergaken perkuah ateNa i tengah-tengah geluhta? Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung. Dibata enggo mereken tanggung jawab si mbelin man Mamre selaku bapa i tengah-tengah jabu, guna mabai jabuna gelah tetap setia i bas perkuah ate Dibata. Enggo nge ndia idalanken Mamre? Megati kami lupa nandangi pendilondu jadi bapa i tengah-tengah jabu. Megatilah kami cidahken tempasndu subuk i bas pengerana ras perbahanen. Pengerana si arusna mpegegehi pusuh, megati erban sekalak melabuh. Perbahanen kami si arusna jadi usihen, megati jadi batu antuken. Selaku imam, megati kami la ngasup mabai jabu kami guna rembak ras Kam. Tuhan, alemi pegegehi min kami. I bas kita tole nggejapken kinilangasupenta ndalanken pedah Dibata, mari kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 377 ayat 1 ras 2. tedis. Padan Dibata si mpegegehi Mamre. La ngena ate Dibata kematen kalak si munuh bana i bas dosana. Tapi ngena ate Tuhan nandangi kalak si igejapna salah lepakna, si ceda atena kerna dosana dingen jera. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina si nggejap ras ngakuken dosana, si tek nandangi keleng ate Dibata, nina, "Desken remang erpagi-pagi, dosandu enggo Kulesapken, janah salah lepakndu pe enggo Kusasap desken embun. E maka mulihlah kam kempak Aku, sabap Aku kap penebusndu. Kupilih kam jadi sikerajangenKu, guna ndalanken sura-surangKu. Aku tetap nginget padanKu man bandu, ras man kerina kesusurenndu ersundut-sundut, janah perpadanen e tetap rasa lalap. Aku jadi Dibatandu ras jadi Dibata sinursurndu." Mari dage sipuji Dibata arah Kitab Ende-enden nomor 323 ayat 1 ras si peduaken. Perpulungen alu mehamat banci kundul. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, gundari seh paksana kita ngoge Kata Dibata si pemena, si nibuat i bas padan si mbaru nari i bas 1 Johanes 3, menaken ayat 1 seh 3. 1 Johanes 3, menaken ayat 1 seh 3, kugeken jenda nari bas kam si kita gereja, bage pe kam si i rumah kerina banci iikutindu. Bagenda katana, "Anak-anak Dibata, nehen uga kelengna ate Dibata man banta. Bage belinna kekelengenNa man banta seh maka kita igelari anak-anak Dibata. Janah labo gelar saja, tapi tuhu-tuhu me kita anak-anak Dibata. Enda me sebabna maka doni si jahat enda la nandai kita, sebab doni la nandai Dibata. O kam si kukelengi, kita enda genduari anak-anak Dibata. Tapi kuga kita pagi lenga ipetangkas man banta, tapi sieteh maka kenca pagi reh Kristus, bali me kita ras Ia, sebab siidah me Ia bagi si tuhu-tuhuna. Kalak si bagenda pengarapenna nandangi Kristus, ijagana bana gelah tetap bersih i bas dosa-dosa nari, bali ras Kristus pe bersih i bas dosa nari. Seh i jenda senina ras turang, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Senina ras turang i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, mari sipebulat ukurta, ope denga sidengkehken Kata Dibata, mari ertoto kita. Ertoto kita. Bapa si dem alu perkuah ate, si mereken kami kegeluhen, Kam tetap ngarak-ngarak kami, tetap mereken kami gegeh ndalani geluh kami seh paksa enda, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan. Dage i bas kebaktin enda pe ate kami ndengkehken KataNdu, tek kami Kesah Si Badia si mpengasup kami kerina, lako banci megiken KataNdu alu mehuli, ngangkaisa, rikut pe ngelakokenca bas geluh kami tep-tep wari. Pakeken serayanNdu enda, Tuhan, banci nehken KataNdu i bas kuasa Kesah Si Badia. Bujur Tuhan, ibenaken kami me ngoge KataNdu, i bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Salam mejuah-juah, selamat wari Minggu si mehuli man banta kerina. Ya. Puji Tuhan, meriah ukurta i bas wari Minggu enda, subuk kita si banci pulung i bas gereja enda, PJJ Sektor Bojong Menteng Sada, bage pe senina ras turang si lit i bas rumah si ngikuti kebaktienta enda, si ni japa pe ringan tek kita, Dibata tetap ngarak-ngarak kegeluhenta. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari sibuka pustakanta, Kata Dibata si iorati kita i bas 2 Samuel 9, 2 Samuel 9 ayatna ayat si pemena seh ayat 13. Siogeken kari alu responsoria. Kami ngogekenca ayat pemena, kam kerina senina ras turang subuk si gereja, bage pe si ni rumah nari ngikutisa, kam ngogekenca ayat peduaken, bage seterusna seh ayat si pe-13-ken. Mari sibenaken ngogesa 2 Samuel 9 ayat 1 seh 13. I bas sada wari nungkun Daud, "Lit denga nge tading keluarga Saul? Adi lit, kucidahken ateku, keleng ateku erkiteken Jonatan." Isungkun raja ia nina, "Lit denga kang keluarga Saul tading? Adi lit, ateku ncidahken kesetianku ras keleng ateku, bagi si kupadanken man Dibata." Nina Siba njabapsa, "Lit sekalak nari, e me anak Jonatan si dilaki, cempang ia." "I ja ia?" nina raja nungkun. "I rumah Mahir anak Amil i Lodebar," nina Siba. E maka isuruh Raja Daud gelah ia reh. Mepiboset anak Jonatan kempu Saul enggo seh, erjimpuh ia lebe-lebe Daud alu mehamat. Iperkuanken Daud ia, "Mepiboset, Ngaloi ia nina, "Kai Tuhanku?" "Ola mbiar," nina Daud, "kukelengi ateku kam erkiteken bapandu Jonatan. Kuulihken man bandu kerina taneh sikerajangen ninindu Saul, janah kam banci tetap man i istana." Erjimpuh ka ia Mepiboset, janah nina, "La kap aku ulin asa biang mate, Tuan. Engkai maka bage kal ulina kam man bangku?" Kenca bage idilo raja suruh-suruhen Saul Siba gelarna, jenari nina, "Kubereken man Mepiboset kempu tuanndu kerina sikerajangen Saul ras keluargana." Kam, anak-anakndu ras kesuruh-suruhenndu arus muani taneh e guna keluarga tuanndu Saul, janah pepulung ulina man nakan keluarga tuanndu e. Tapi Mepiboset tetap kami ras man. Lit 15 kalak anak Siba dilaki, janah suruh-suruhenna lit 20 kalak. Nina Siba njabapsa, "Kerina perentahndu tetap kudalanken, Raja." Dage ras raja me si Mepiboset man, bali ras sekalak anak raja. Lit sekalak anak Mepiboset dilaki nguda denga, gelarna Miha. Kerina anggota keluarga Siba jadi suruh-suruhen Mepiboset. Dage Mepiboset si nahena duana cempang, ringan i Jerusalem, tetap man i istana raja. Terjeng jenda ogenta, 2 Samuel 9 ayat 1 seh ayat 11. Senina ras turang i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, lit sekalak bapa, dua anakna, e me kap, si pemena gelar anakna Kaba-kaba, Kaba-kaba si pemena, ya. Si peduaken gelar anakna Labi-labi. Ya. Sieteh Kaba-kaba, ya. Ras Labi-labi. Banna gelarna, gelar anak-anak e. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, seh sada paksa bagenda nina bapa. E me kap bapa si Labi-labi ras bapa si Kaba-kaba. Nina, "Anakku, to kam ku kerangen, buatndu sada ranting, ya, ranting si apai siakapndu si mehulina, e ibaba man bangku," nina. E maka berkat me si Kaba-kaba, Permata tau Kaba-kaba? Tim multimedia tau Kaba-kaba? Labi-labi? Oh, belum tahu ya. Kaba-kaba itu kupu-kupu. Labi-labi? Kura-kura. Gelah erlajar ka sitik ya. Ya, bapa si Kaba-kaba ras Labi-labi. Ya. E maka isuruhna anakna ndai duana ku kerangen, lawes anakna ndai ku kerangen. Bagem si Kaba-kaba buatna sada kayu, sada ranting, siakapna mejile, e mejile e. Ya. E maka dalanina ka terus ku tengah kerangen. Kurang kap jilena ranting si enda, tadingkenna ka, buatna ka si deban. Bagem terus dalanina, mutar ka ia mulihken. Enda kap terjile atena. E maka tadingkenna ka ranting ndai, bagem terus dalanina seh ku tepi kerangen. Sada pe la lit babana ranting ndai. Erkiteken lalap, enda kurang mejile e. Enda dat enggo mejile, kurang mejile denga akapna lalap. E maka piah sada pe la lit babana. Bage ka pe si Labi-labi, Labi-labi pe lawes ia ku kerangen, datna sada ranting. Mejile kap ranting enda, tena. E maka jemakna ntego, dalanina ka, nina ka. Enda pe kap mejile, e maka tulihkenna ka ku ranting si lit i bas tanna. Jilen denga kap ranting si bas tanku e, tena. Enda saja kubaba. Dalanina ka. Dalanina ka. Ih, enda kap ranting si mejile enda nari. Enda kuakap nina bapa ndai. Tapi bandingkenna ka, enda kap si mejile si bas tanku e, tena. Bage terus idalanina seh ka ku tepi kerangen. Jemakna si pemenana ndai datna siakapna em si mejilena. Bagem duana si Kaba-kaba ras Labi-labi mulih ku rumah. Seh ia i rumah nina bapana, "O Kaba-kaba, apai ranting si babandu ndai?" Nina Kaba-kaba, "O bapa, sada pe la lit kudat si mejilena, la lit si mehuli kuidah bapa," nina. Nce si Labi-labi, "Kam apai Labi-labi ranting si mejilena akapndu?" Buatna cidahkenna man bapana, "Enda bapa, enda ranting si mejile ndai kal, enda enggo kubaba kerangen nari," nina. Senina ras turang i bas gelar Tuhan. Labi-labi enggo babana sada. Amin pe idahna ndai lit ka mungkin si deban si terulin, tapi akapna em si mehulina, em jemakna, em babana, em cidahkenna man bapana, berekenna man bapana. Enda gabaren kai ate kami nurikenca man bana, man banta kerina. Maka kegeluhenta e, hidup kita ini penuh dengan pilihan. Ya, banyak pilihan-pilihan yang ditawarkan dalam hidup kita. Si apai nge si mehulina, si ateta, si banci idalani kita i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Kata Dibata wari si sendah, temata ngatakenca, Bapa si setia ras erkeleng ate. Ini adalah pilihan. Menjadi seorang bapa yang setia ras erkeleng ate, pilihan. Apakah kita mau memilih menjadi seorang bapa, bapa si setia, bapa yang penuh kasih atau tidak? Bagem kita i bas ndalani kegeluhenta tep-tep wari. Senina ras turang i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Kai si ituriken i bas 2 Samuel 9 ayat 1 seh 13 enda, turi-turin kerna Raja Daud, ya. Raja Daud yang diangkatkan menjadi seorang tokoh bapa si setia ras erkeleng ate. Senina ras turang i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, i bas ayat pemena ndai 2 Samuel nina, "I bas sada wari nungkun Daud, lit denga nge tading keluarga Saul. Adi lit kucidahken ateku, keleng ateku erkiteken Jonatan." Siapa Jonatan ini? Jonatan ini adalah anak Raja Saul. Raja Daud dan Saul, sebelum Daud menjadi raja, mereka adalah dua orang sahabat yang sangat erat. Adi sioge, adi iogendu kari i bas 1 Samuel 20, bagaimana mereka menjalin persahabatan, mengasihi seperti dirinya sendiri. Bagem kedekatan mereka, Daud dan Yonatan. E maka tupung paksa si Saul atena munuh Daud, punya rencana hendak membunuh Daud, tapi tidak diberitahu kepada Jonatan. Karena Jonatan adalah anak yang sangat dikasihi Raja Saul. Dan dia tahu kalau dia memberitahukan bahwa dia akan membunuh Saul, Jonatan akan sangat berduka. E maka la belaskenna, la katakenna. La ngkai pe turikenna kerina man Jonatan. E maka ikataken Daud man Jonatan, "O Jonatan, ibunuh bapandu Saul kap atena aku." Ih, labo tuhu e na. Kalau dibaca ya, 1 Samuel 20 ya. Labo tuhu e, la lit katakenna, biasana katakenna man bangku nina. "E payo," nina. Janah kedungenna, adi sioge i bas 1 Samuel 20, lit sada acara, acara man-man i istana raja, si harusna kerina kalak istana reh man ras raja, ikut pe Daud i je, tapi Daud la reh erkiteken pindokenna man Jonatan, kataken kari sitik, "Aku harus mulih ku kuta." E maka la reh Daud. Merawa kal Raja Saul, "Engkai maka la ia reh?" nina. Padahal enggo lit rencanana i je ibunuhna me Daud. Erkiteken merawana kal Saul, nina Jonatan, enggo tehna bahwa memang payo kin tuhu. Ya, bapana Saul atena munuh Daud. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, ternyata Daud dan Jonatan ini mereka memiliki suatu perjanjian. Mari sininken tisik 1 Samuel 20 ya, gelah teh kai perjanjinna, ya. Kai perpadanenna, 1 Samuel 20 ayat 15 sampai ayat yang ke-17. 1 Samuel 20 ayat 15 seh ayat 17. Endam perpadanen antara Daud ras Jonatan. Ya. Iogeken kami man banta. 1 Samuel 20 ayat 15 seh 17. "Cidahkenlah kekelengenndu si bage nandangi keluargangku seh rasa lalap, janah kenca kerina musuh-musuhndu keri ikernepken Tuhan, ngarap aku maka perpadanen si enggo ibahan pekepar tetap nteguh. Adi perpadanen enda ilanggar, Tuhan pagi si ngukum kam." Sekali nari ipindona gelah Daud erpadan engkelengi ia, sabap Jonatan engkelengi Daud bagi dirina jine. Bagem. Ini perjanjian yang mereka lakukan di hadapan Tuhan. Ya, Perjanjin si lakokenna i adep-adepen Dibata. Janah em si cikep Daud. Kenca ia jadi raja bagi ogenta ndai i bas 2 Samuel, ingetna perpadanenna man Jonatan. E maka idaramina. Ya, idaramina si apai si jadi kesusuren Raja Saul, me bage. Lit denga nge tading keluarga Saul, adi lit kucidahken ateku, keleng ateku, erkiteken Jonatan. Oleh karena Yonatan, dia mengingat perjanjiannya itu. Atena ncidahken keleng atena man kesusuren Saul, luar biasa ya. Padahal Saul sudah mau membunuh dia. Ya, Saul berusaha membunuh dia, tetapi Daud tetap mengasihi luar biasa. Kita segat ate kalak, segat ateta ibahan kalak, ih, latih kel ukurta ateta ka banci erbalas. Daud la bage. Enggo bunuh Saul atena, tapi tetap atena keleng nandangi kesusuren Saul erkiteken Jonatan. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, bagem kedungenna, ya, Mefiboset, kesusuren i bas Jonatan nari, amin pe ia sekalak si cempang, difabel. Ya, tapi tetap akapna mehaga. Dia tetap mengasihi, dia tetap menghargai, bahkan membawanya ke istana raja dan makan bersama-sama dengan Raja Daud. Bayangken dumine, luar biasa. La e saja, kai si kerajangen, taneh si kerajangen Saul pe ulihken kerina man bana. Siba ras keturunen Siba pe e si erdahin guna Mefiboset. Luar biasa. Keleng ate si cidahken Daud selaku bapa, gambaren bapa nandangi anakna e mekap Mefiboset, ya. Bagem keleng atena, perpadanenna pe setia ia ncikepsa, janah ilakokenna alu mehuli. Senina ras turang i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. I bas kegeluhenta tep-tep wari, ya, kuga kita nginget perpadanenta man Dibata, guna tetap setia tutus ersembah man baNa. Sue ras pengakun kinitekenta man Tuhan, me bage, tetap Ia sisembah, tetap kita erkiniteken man baNa, ya. Bage ka pe bas jabu adi ikataken ndai temata, i bas wari si sendah, Bapa si setia ras erkeleng ate, kuga ka kita ncikep perpadanenta i bas jabu? Tetap keleng ateta, Moria, anak-anak, ya. Tetap setia sampai akhir, me bage, me e perpadanenta i bas jabu. Tetap nge ndia e si gelem, tetap nge ndia e si lakoken i bas kegeluhenta. Atau kuga? Ya, tetap nge sicidahken keleng ate, jadi usihen si mehuli bagi temata ndai Bapa si setia ras si erkeleng ate e. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, Bapa si setia ras erkeleng ate enda me si jadi temata enda, kai si banci lakoken, amin pe kita labo sekalak bapa, erkiteken Minggu Mamre, maka ikataken i jenda Bapa si setia ras erkeleng ate. Selaku Mamre, Bapa si setia ras erkeleng ate, apa yang bisa kita lakukan? Kami menyampaikan ada 3M. Kai si banci silakoken jadi sekalak bapa si setia ras si erkeleng ate, ada 3M. Inget ya. Si pemena, malang man Tuhan. Erkemalangen man Tuhan. Mamre sebagai imam pemimpin i bas jabu, mabai kerina isi jabuna erkiniteken man Tuhan. Mabai jabuna ersembah man Tuhan, mabai isi jabuna ertoto man Tuhan. Bahan PA Mamre minggu si lewat e. Jabu si erkemalangen man Tuhan, Masmur 128. Kai nina ndeharana bagi anggur, ya, anak-anakna tunas batang saitun, cawir metua seh idah anak kempu, luar biasa. Mamre, bapa, bapa si erkeleng ate, mabai isi jabu ernalem man Tuhan, ersembah man Tuhan, e maka pemena, Mamre si setia ras erkeleng ate harus malang man Tuhan. Si peduaken. Jadilah model, model ya, model, contoh, usihen. Ya, usihen, usihen i bas kai? Tek kami usihen si mehuli me bage, labo usihen si la mehuli. Ula jadi usihen si la mehuli ndai bas kita responsoria lit ikatakenna kuga jadi sekalak Mamre si ersaksi kerna Tuhan, ya, jadi pasu-pasu arah pengerana. Pengerananta e jadi gegeh man kalak si deban, mereken gegeh man kalak si deban, membangun semangat orang lain. Ula kari pengerananta membunuh karakter orang lain, membunuh karakter anak-anak. Piah lanai pang anak-anak erkai pe merawa lalap man anak-anak. Miser sitik, ula kau miser ya. Kundul je. Ya, minggu mbiar piah dungna anak-anakta pe. Adi rawai lalap biah dungna anak-anak pe lanai banci berkembang dengan baik. Otakna pe lanai berkembang. Rawaindu min lalap bunga anggrekndu mate nina. Iya. Nina bage-bagelah ya. Bahkan air saja kalau dimarah-marahi selalu, itu ada penelitian orang Jepang. Lau saja kalau selalu diucapkan kata-kata yang tidak baik, jernih ndai, piah dungna lanai jernih, bage nina penelitian yang dilakukan. Banci lanai mehuli. Bagem kegeluhenta pe harus menjadi model, ya. Jadi sekalak orang tua, bapa, nande, adi contoh si la mehuli me melala, sieteh kang kerina, rubati, rubati kari lalap anak-anak te, misalna. Ya, kisat erdahin, labo usihen si mehuli. Ya, me melala denga kang usihen si la mehuli. Tapi jadi usihen model si mehuli nandangi anak-anak. Kuga nggit nampati, kuga tutus ertoto, kuga engkelengi jabu anak-anakta jadi bapa si erkeleng ate, anakta si dilaki erlajar ia arah bapana. Adi idahna bapana misalna rubat lalap, merawa-merawa lalap, bage nge si payo e atena ka. Padahal la payo, ya. E maka senina ras turang i bas gelar Tuhan harus bisa menjadi model, contoh, teladan. Pengerananta jadi pergegeh man kalak si deban. Si peteluken, kai si banci silakoken, ya. Berikan modal, modal labo dalam bentuk sen maksud kami jenda ya, modal kegeluhen. Adi ndai pemena malang man Tuhan, peduaken, ndai ikataken model, contoh, usihen, peteluken modal. Kai modalna? Milikilah kebersamaan keluarga, ya. Kebersamaan family time yang berkualitas nina kin. Ya, gelah anak-anak e pe ngejapken keleng ate bapa, keleng ate nande. Jadi telu hal e penting kel e, telu hal. Malang man Tuhan, ya, menjadi model, contoh, teladan, usihen man anak-anak. Berikan modalnya juga. Sebab i bas kebersamaan, family time, kebersamaan dalam keluarga, anak-anak ngejapken erorang tua, ernande, erkeluarga. Alu bage ergegehna ia i bas ndalani kegeluhen si tep-tep wari. E maka bas Minggu Mamre enda, ya, bas Minggu Mamre enda tek kami Mamre kekelengen kami kerina banci jadi bapa si setia, bapa si erkeleng ate. Me keleng kel ate Mamre kerina man banta ari Moria? Ras, enggo Mamre ndai si njawab si ari. Atau nandangi Mamre? Iya, iya. Jadi cidahken ya. Jadi Permata si diberu pe ngenlah. Permata si dilaki e si cocok jadi Mamre si setia, si erkeleng ate. Bage ia. Gelah malem ateta bas jabu kerina. Subuk Mamre, Moria, ras anak-anak. Ya, tanggal 26 kari HUT Mamre, je pagi sehken kami selamat HUT Mamre ya. E maka Mamre si nikelengi Tuhan, mari jadi sekalak bapa si setia, ya, setia nandangi jabu, Moria, anak-anak, keleng ate nandangi kerina isi jabu, bage pe man Dibata. Tuhan masu-masu kita, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo dengkehken kami, si ngajuk kami kerina, segelah banci jadi sekalak si tetap setia erkemalangen man Tuhan, segelah kami pe banci jadi usihen si mehuli i bas kegeluhen kami, segelah kami pe tetap lit ngejapken kami kinirsadan i tengah-tengah keluarga kami. Sampati kami, Tuhan, ipengasup Tuhan kami ngelakoken kata Dibata enda i bas geluh kami tep-tep wari. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Mari genduari siakuken kinitekenta man Tuhan, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si sokel iamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakun ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, Pegalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam kerina. Seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si mpegegehi kita guna nehken persembahenta. I bas Roma 12 ayat 1 seh 2 nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta, persembahenta kari sisehken kenca kita ndarat bas gereja nari, bas pintu keluar enggo isikapken runggun ingan persembahen. E maka, sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 451. Mari bengket kita ku bas pertoton syafaat. Mari ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, Kam Dibata si tuhu-tuhu erkeleng ate man kami kerina. Kam Dibata si enggo ncidahken mbelinna keleng ate Tuhan, mereken kami kegeluhen, mereken kami gegeh i bas ndalani kegeluhen kami tep-tep wari, mpengasup kami ngalaken erbage-bage situasi keadaan kegeluhen si igejapken kami. Mpengasup dingen pegegehi kami i bas ngalaken kiniseran tupung paksa genduari si igejapken kami pe. Tetap kami setia ernalem man Tuhan, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan. I bas belinna keleng ate Tuhan si igejapken kami. Kam tetap ngarak-ngarak kami, bage pe Kam tetap ngarak-ngarak bangsa ras negara kami enda, pemimpin-pemimpin kami kerinana, i bas muat kebijaken-kebijaken, peraturen si mehuli guna kiniulin bangsa ras negara kami enda, amin gia melala erbage-bage perbeben si igejapken negara kami enda, Tuhan. Tek kami tetap ipakeken Kam pemimpin-pemimpin kami, si tutus setia erdahin, ertanggung jawab, erdahin bagi guna Tuhan, seh maka dame sejahtera Kristus pe banci maler ku bas negara kami enda. Bapa kami si ni Surga, totoken kami kerina Mamre i tengah-tengah GBKP enda, segelah tetap nggeluh setia ras erkeleng ate, subuk nandangi jabu, pendahin, bage pe bas pelayanen, bage pe tetap banci jadi Mamre si erdiate ras si erpemere. Tek kami Kam si masu-masu dingen si nampati kerina Mamre kekelengen kami. Pengurus Mamre baik tingkat pusat, klasis, runggun, seh ku perpulungen pe tetap setia ndahiken dahin pelayanen sentudu ras sura-sura Tuhan saja. Bage pe, o Bapa kami si ni Surga, itotoken kami kerina ngawan ni perpulungen Tuhan i tengah-tengah GBKP si telu sada enda. Segelah tetap lit i bas kejuah-juahen Tuhan si ngarak-ngaraksa, sehat mejuah-juah, subuk i bas usaha, pendahin si nilakoken, sampatindulah Tuhan, gelah banci tercukupi kebutuhen i bas jabu. Anak-anak si sekolah pe tetap banci ndalani persekolahenna alu mehuli, Bereken tetap kesabaren man orang tua i bas mendampingi anak-anak si harus sekolah i rumah nari erkiteken situasi keadaan kami enda. Bage pe pelayanen i bas gereja kami enda. Segelah tetap kami kerina banci ngelakokensa, ndahikensa alu mehuli Tuhan, membina ngawan ni perpulungen kami kerinana, segelah tutus setia ersembah man Tuhan, gelah tetap megegeh i bas ngalaken erbage-bage perbeben kegeluhen i doni enda. Tek kami, Tuhan, si nampati kerina serayan Tuhan, tetap ersada ukur i bas ndahiken dahin pelayanen, banci mereken pelayanen si mehulina kal man Tuhan, ertanggung jawab man Tuhan i bas dahin pelayanen si lakoken kami kerina, bage pe kerina pengurus PJJ, Mamre, Moria, Permata, guru-guru KAKR, kerinana, Saitun, kerinana tek kami, Tuhan, tetap si nampati kami i bas pelayanen kami. Itotoken kami pe kekelengen kami si lit i bas keadaan sakit. Kekelengen kami nande Carolina Sembiring, tek kami Tuhan Kam si nampatisa ia, maka meteri ia megegeh malem i bas sakitna. Pegegehindu ia, Tuhan, pasu-pasundu. Bage pe kekelengen kami nande Gideon Ginting Manik, tek kami maka Kam pe tetap si mpegegehisa ia i bas ndalani kerina proses pertambar si dalanina seh paksa genduari. Sehat mejuah-juah ia, Tuhan. Bage pe itotoken kami kerna kebaktin ngapuli si nilakoken i bas wari Kamis enda kari melalui Zoom meeting, nandangi keluarga, keluarga kekelengen kami Bapa Ota Sembiring, banci kami nterem pulung, khususna melalui Zoom meeting, segelah alu bage pe, Tuhan, keluarga kekelengen kami, keluarga Bapa Ota Sembiring, ergegehna dingen lampas terapul erkiteken kuasa Tuhan. Ngataken bujur pe kami man bandu, Tuhan, i bas kerja rani runggun kami si enggo erdalan alu mehuli. Enda kerina bekas pasu-pasu Tuhan, si enggo mpeturah kerina kiniteken ngawan ni perpulungen erkiteken kuasa Tuhan, seh maka icidahken Tuhan ulih kerja rani si mehulina kal i tengah-tengah runggun kami, amin pe gia kami lit i bas kiniseran. Kam si masu-masu kerina panitia kerja rani, tetap semangat setia i bas ndalanken dahin-dahin pelayanen, kerina ngawan ni perpulungen, ngasup nggejapken perkuah ate Tuhan i bas kegeluhen tep-tep wari. Bage pe itotoken kami keluarga si nggejapken perkuah ate Tuhan, si nehken pengataken bujurna, keluarga Bapa Pebri Tarigan, keluarga Bapa Ota Sembiring, Kam si masu-masu jabu-jabu enda, tetap ernalem man Tuhan i bas kerina dampar geluhna. Aloken persembahen si enggo isehkenna Tuhan, bage pe kami kerina si enggo mpersembahken kegeluhen kami jadi persembahen si mehulina guna Tuhan. Bage pe Bapa, ngataken bujur kami man Tuhan, i ja keluarga Bapa Anta Ginting enggo banci memasuki rumahna si mbaru, bekas perkuah ate Tuhan, sehat-sehat mejuah-juah ia kerina sada jabu i bas ngiani rumah si mbaru, rumah si ipasu-pasu Tuhan saja. Bage pe ngataken bujur kami man Tuhan erkiteken jabu-jabu si nggejapken keleng ate Tuhan, i bas hari ulang tahun perjabun, i bas sada minggu enda, e mekap keluarga Bapa Putri Sinulingga, keluarga Bapa Lira Tarigan, keluarga Bapa Nirmala Sembiring, keluarga Diaken Bapa Kecita, keluarga Nora Nande Sion Sembiring, Kam si masu-masu ia kerina bas jabuna, jadi jabu si erkemalangen, si ernalem man Tuhan, sehat mejuah-juah ia. Bage pe kerina si erulang tahun ketubuhen, e mekap kekelengen kami, Bapa Roy Sembiring, kekelengen kami Ulrich Priskila Salsalina beru Ginting, kekelengen kami Bapa Nita Sembiring, Aldi Purnama Perangin-angin, kekelengen kami Rahulina beru Tarigan, Nande Lorensia beru Kaban, Daniel Sitepu, Ani beru Ginting, Krisan Sembiring, bage pe kekelengen kami Agustina Indriani beru Sinulingga, kekelengen kami Nande Delila, kekelengen kami Amri Sinuraya, kekelengen kami Nande Prian Bangun, kekelengen kami Nande Aris Ginting, kekelengen kami Epan Pranata Barus, bage pe mungkin kami si erulang tahun si langa tersena gelar kami bas momo, tek kami Tuhan si masu-masu kerina kekelengen kami enda, ngasup nggejapken keleng ate Tuhan, sehat mejuah-juah, makeken kegeluhenna guna ndahiken dahin Tuhan alu mehuli. Bujur Bapa, idalani kami me kegeluhen kami tep-tep wari, tek kami Tuhan si nampati kami, tetap erdalan i bas dalan Tuhan. Endam pertoton syafaat kami, bage pe persembahen si kari ipepulungken kami Tuhan, tek kami ipasu-pasu Tuhan, banci ipakeken guna mendukung pelayanen Tuhan i tengah-tengah gereja Tuhan. Bujur Tuhan, endam toto kami si sehken kami i bas gelar Tuhan Jesus. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Seh kita ku bas nehken perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, Dibata ndilo Mamre jadi bapa dingen jadi imam. guna mabai isi jabu erkemalangen man Dibata. Tole pe Dibata mereken tanggung jawab terbelinen e maba kiniulin ku tengah-tengah gereja ras masyarakat. I bas mpeteguhi perpadanenta man Dibata, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 460, bagin si pemena ras peduaken. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si lat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketlah ku bas kegeluhenndu, guna ncidahken keleng ate Dibata man kerina manusia, gelah kam setia ras ncikep perpadanenndu ras Dibata, guna mpegegehi kam ndalanken si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu, ikawali, dingen ipegegehi Dibata kam, guna ncikep perpadanen e, ras bahanlah rikut si ngena ateNa. Ia tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari situtup kebaktienta, siban saat teduh i bas inganta masing-masing. Saat teduh sibenaken. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina. Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur.